Oke guys, kembali lagi saya Victor. Ini saya berada di TPU Makam Haji. Kalau yang pernah lihat sini di daerah Kartosuro. Ini jalannya sangat gelap. Kita mencari, kita arah mana ya? Dekat mobil saya coba. Kita cari-cari eksistensi di daerah sini. Di sini aja. Oke, mungkin ada teman-teman yang sering lewat sini atau sering berlalu lalang di daerah sini. Ini tempatnya. Kita mencari eksistensi di daerah sini aja. Ini tempatnya lumayan bersih, nggak terlalu, mungkin terawat ya ini ya, nggak kayak kemarin tempatnya banyak sekali ilalangnya. Si tempatnya, dan banyak yang bilang juga di TPU Makam Haji itu cerita-cerita rakyat, katanya yang lewat sendirian di sini ada yang bilang ada sosok pocong yang sering ganggu di pinggir jalan. Cuman dari tempatnya sih penerangannya kurang, terus dari segi jalannya bersih sih sebenarnya bagus, cuman di penerangannya aja kurang maksimal. Beda dengan TPU yang lainnya penerangannya oke. Cuman di sini hal positifnya tempatnya rapi dan bagus. Oke, kita cari eksistensi di daerah sini. Mungkin ada yang di daerah Solo atau luar Solo, ada yang bisa ngasih info tempat-tempat mistis atau misterius di sekitar Jawa Tengah, bisa saya datangin atau mari kita berpetualang malam bersama. Oke, ini kita cari, mungkin ada sedikit penampakan atau sosok-sosok yang datang mungkin ke sini. Baunya bau telo, ini bau telo malan, telo puhung ini. Oke, mau jalan kemana ya enaknya ini ya, saya bingung karena tempatnya gelap. Gulita ini saya cuma pakai senter kecil ya, semoga aja penerangannya bisa awet. Ada suara-suara di sini. Oke, kita coba jalan di tempat lain. Kita jalan, ini tempatnya. Namanya Makam Haji, tapi di sini yang meninggal bukan haji-haji ya, ini masuknya aja ya, TPU umum. Tuh ada makam baru itu, kita datangin yuk.
makamnya ambles semua, ini ambles ini kelihatannya baru tadi ini. Oke, kita cari tempat sini aja. Ini baru tadi digali ini. Tapi kita nggak tahu yang meninggal siapa, nggak ada namanya juga. Dari tanahnya sih tadi. Nggak ada namanya sih. Oke, terima kasih yang sudah menyaksikan ekspektasi saya di daerah sini. Untuk lokasinya bersih, kebersihannya luar biasa, tapi penerangannya nggak ada. Jadi yang lewat sini, ini saya sendirian di sini. Untuk penerangannya kurang sih. Oke, untuk expo malam ini tidak ditemukan sosok. Mungkin ada sosok pocong atau kuntilanak yang nggak kerekam atau nggak terlihat. Untuk hari ini saya sudahin expo saya karena sudah hampir 1 jam saya di sini. Oke, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih ya teman-teman. Salam.